සච්චවිභංග සූත්‍ර දේශනාව. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Dukkhanirodhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Tathāgatena bhikkhave arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Seveta bhikkhave sāriputta moggallāne, bhajata bhikkhave sāriputta moggallāne, paṇḍitā bhikkhū anuggāhakā, brahmacārīnaṃ seyyathāpi bhikkhave yānenti. Evaṃ sāriputto seyyathāpi jātassa āpādetā. Evaṃ moggallāno sāriputto bhikkhave sotāpattiphale vineti. Moggallāno uttamattha vineti. Sāriputto bhikkhave pahoti cattāri ariyasaccāni vitthārena ācikkhituṃ desituṃ paññapetuṃ paṭṭhapetuṃ vivarituṃ vibhajituṃ uttānīkātunti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato uṭṭhāyāsanā vihāraṃ pāvisi. Tatra kho āyasmā sāriputto acirapakkantassa bhagavato bhikkhū āmantesi: āvuso bhikkhavoti. Āvusoti kho te bhikkhū āyasmato sāriputtassa paccassosuṃ. Āyasmā sāriputto etadavoca: Tathāgatena āvuso arahatā sammāsambuddhena bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Yadidaṃ catunnaṃ ariyasacchānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Ariyasaccānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Katamesaṃ catunnaṃ dukkhassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Dukkhasamudayassa ariyasaccassa ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivarana vibhajana uttānikammaṃ. Dukkhanirodhassa ariyasaccassa dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccassa Ācikkhana desanā paññapana paṭṭhapana vivaraṇā vibhajana uttānikammaṃ. Katamañcāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Katamā cāvuso jāti? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jāti sañjāti okkanti abhinibbanti. Khandhānaṃ pātubhāvo, āyatanānaṃ paṭilābho, ayaṃ vuccatāvuso jāti. Katamā cāvuso jarā? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhi tamhi sattanikāye jarājīraṇatā kaṇḍiccaṃ pāliccaṃ valittacatā āyu no saṃhāni, indriyānaṃ paripāko, ayaṃ vuccatāvuso jarā. Katamañcāvuso maraṇaṃ? Yā tesaṃ tesaṃ sattānaṃ tamhā tamhā sattanikāyā cutivacanatā bhedo antaradhānaṃ maccumaraṇaṃ kālakiriyā khandhānaṃ bhedo kalebarassa nikkhepo, idaṃ vuccatāvuso maraṇaṃ. Katamo cāvuso soko? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa soko socanā socittaṃ anto soko anto parisoko, ayaṃ vuccatāvuso soko. Katamo cāvuso paridevo? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa ādevo paridevo ādevanā paridevanā ādevittattaṃ paridevittattaṃ, ayaṃ vuccatāvuso paridevo. Katamañcāvuso dukkhaṃ? Yaṃ kho āvuso kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ ajjhātaṃ kāyasampassajaṃ dukkhaṃ ajjhātaṃ vedayitaṃ idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ. Katamañcāvuso domanassaṃ? Yaṃ kho āvuso cetasikaṃ dukkhaṃ ajjhātaṃ manosampassajaṃ dukkhaṃ ajjhātaṃ vedayitaṃ, idaṃ vuccatāvuso domanassaṃ. Katamo cāvuso upāyāso? Yo kho āvuso aññataraññatarena vyasanena samannāgatassa aññataraññatarena dukkhadhammena phuṭṭhassa āyāso upāyāso āyāsitatthaṃ upāyāsitatthaṃ, ayaṃ vuccatāvuso upāyāso. Katamañcāvuso yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ? Jātidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jātidhammā assāma, na ca vata no jāti āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Jarādhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na jarādhammā assāma, na ca vata no jarā āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Byādhidhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na byādhidhammā assāma, na ca vata no byādhi assāma, na ca vata no byādhi āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Maraṇadhammānaṃ āvuso sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na maraṇadhammā assāma, na ca vata no maraṇaṃ āgaccheyyāti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ. Idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā dhammānaṃ āvuso, sattānaṃ evaṃ icchā uppajjati: Aho vata mayaṃ na sokaparideva dukkhadomanassupāyāsā dhammā assāma, na ca vata no sokaparideva dukkhadomanassupāyāsā āgaccheyyunti. Na kho panetaṃ icchāya pattabbaṃ, idampi yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Katamā cāvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā? Seyyathīdaṃ: rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Ime vuccantā āvuso saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ? Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ vuccatāvuso dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ? Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Katamañcāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Katamā cāvuso sammādiṭṭhi? Ayaṃ kho āvuso dukkhe ñāṇaṃ dukkhasamudaye ñāṇaṃ dukkhanirodhe ñāṇaṃ dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ. Ayaṃ vuccatāvuso sammādiṭṭhi. Katamo cāvuso sammāsaṅkappo, nekkhammasaṅkappo, abyāpādasaṅkappo, avihiṃsāsaṅkappo? Ayaṃ vuccatāvuso sammāsaṅkappo. Katamā cāvuso sammāvācā? Musāvādā veramaṇī, pisuṇā vācā veramaṇī, pharusā vācā veramaṇī, samphappalāpā veramaṇī. Ayaṃ vuccatāvuso sammāvācā. Katamo cāvuso sammākammanto? Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, kāmesu micchācārā veramaṇī. Ayaṃ vuccatāvuso sammākammanto. Katamo cāvuso sammāājīvo? Idāvuso ariyasāvako micchāājīvaṃ pahāya sammāājīvena jīvikaṃ kappeti. Ayaṃ vuccatāvuso sammāājīvo. Katamo cāvuso sammāvāyāmo? Idāvuso bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyo bhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati cittaṃ paggaṇhāti padahati. Ayaṃ vuccatāvuso sammāvāyāmo. Katamā ca āvuso sammā sati? Idāvuso bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassam vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassam citte cittānupassī viharati, ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassam. Dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpi sampajāno satimā vineyya loke abhijjhādomanassam. Ayaṃ vuccatāvuso sammā sati. Katamo cāvuso sammā samādhi? Idāvuso bhikkhu vivijjeva kāmehi vivijja akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajjhānaṃ upasampajja viharati. Vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajjhānaṃ upasampajja viharati. Pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhaṃ ca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti. Tatiyajjhānaṃ upasampajja viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhaṃ asukhaṃ upekkhā sati parisuddhaṃ catutthajjhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccatāvuso sammā samādhi. Idaṃ vuccatāvuso dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Tathāgatena āvuso arahato sammāsambuddhena Bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yadidaṃ imesaṃ catunnaṃ ariyasaccānaṃ ācikkhana desana paññapana paṭṭhapana vivaraṇa vibhajana uttānikammanti. Idamavocāyasmā sāriputto attamano te bhikkhu āyasmato sāriputtassa bhāsitaṃ abhinandunti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.